ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਭ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। सीएम भगवंत मान एक्शन 'ਚ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਵਤ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਕਰੋ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਖੁਦ ਦਾ ਨੰਬਰ ਕਰਾਂਗਾ ਜਾਰੀ। ਯੂਕਰੇਨ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਰਮਨੀ ਆਪਣੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਰਜੀਹ, ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ। ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਮਰੇਫਾ 'ਚ ਸਕੂਲਾਂ ਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰਾਂ ਤੇ ਰੂਸ ਨੇ ਬਰਸਾਏ ਬੰਬ। ਯੂਕਰੇਨ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਕੀਤਾ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ। यूएन 'ਚ इस्लामोफोबिया ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਮਨਜ਼ੂਰ, ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਫਰਾਂਸ ਨੇ ਕੀਤਾ ਵਿਰੋਧ। ਆਓ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਪਹਿਲੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਤੋਂ। ਸੀਐਮ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਐਕਸ਼ਨ 'ਚ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਵਤ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਕਰੋ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਖੁਦ ਦਾ ਨੰਬਰ ਕਰਾਂਗਾ ਜਾਰੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਐਂਟੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਹ ਨੰਬਰ 23 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਵੇਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਸਿੱਧੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਵੇਗੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ। 23 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਇਹ ਹੈਲਪਲਾਈਨ ਨੰਬਰ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਭਾਰੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾਉਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਐਲਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਹੂਲਤ ਮਿਲੂਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸੌਖੀ ਹੋ ਜਾਊਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਆਹ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਬਦਲੋ, ਬਹੁਤ ਅਸੀਂ ਦੁਖੀ ਹਾਂ, ਇਸ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਸੁਧਾਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਆਸਾਨ ਬਣਾਉਣਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਸ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਐਲਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ 49 ਦਿਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਰਿਸ਼ਵਤ ਮੰਗਦਾ ਅਫਸਰ ਕੋਈ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਆਡੀਓ ਜਾਂ ਵੀਡੀਓ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜੋ। ਉਸ ਨਾਲ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੜ ਵੱਡੇ ਬਹੁਮਤ ਨਾਲ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਜਿਤਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ। ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸੌਂਪ ਦਿੱਤੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈਲਪਲਾਈਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। 23 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਰਾਜਗੁਰੂ ਸੁਖਦੇਵ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਬਰਸੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਹਾੜੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਹੈਲਪਲਾਈਨ ਦਾ ਜਾਰੀ ਕਰੂੰਗਾ। ਉਹ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਪਰਸਨਲ WhatsApp ਨੰਬਰ ਹੋਊਗਾ। ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਰਿਸ਼ਵਤ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਨਕਾਰ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਇਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਜਾਂ ਆਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਭੇਜ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਰੰਟੀ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਦਫ਼ਤਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹਦੀ ਪੜਤਾਲ ਕਰੂਗਾ ਅਤੇ ਦੋਸ਼ੀ ਪਾਏ ਜਾਣ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗਾ, ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਊਗੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਿਉਂਕ ਵਾਂਗੂ ਲੱਗ ਚੁੱਕਿਆ। ਸੋ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਜਾਂ ਕਰਮਚਾਰੀ ਨੂੰ ਧਮਕੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ 99% ਅਧਿਕਾਰੀ ਅਤੇ ਕਰਮਚਾਰੀ ਬਹੁਤ ਇਮਾਨਦਾਰ ਨੇ। ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਪੂਰੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ, ਵਫਾਦਾਰੀ ਨਾਲ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਸਿਰਫ 1% ਹੈਗੇ ਲੋਕ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਜਿਹੜੇ ਗਲਤ ਅਤੇ ਬੇਈਮਾਨ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਇੱਕ ਮੱਛੀ ਪੂਰੇ ਤਲਾਬ ਨੂੰ ਗੰਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸ 1% ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਮੁੱਚੀ ਅਫਸਰਸ਼ਾਹੀ ਅਤੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਬਦਨਾਮੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਦਨਾਮੀ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ। ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਅਧਿਕਾਰੀ ਅਤੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਇੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ,
ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਇਹ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਸ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜਿਆ ਹੈ। ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਥੱਲੇ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਗੂ, ਅਫਸਰ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਤੋਂ ਹਫ਼ਤਾ ਵਸੂਲੀ ਉਹ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੰਤਰੀਆਂ ਤੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜੇਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਅਜਿਹੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਤੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਚੋਣਾਂ ਲੜਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪੂਰੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਨੂੰ ਰੋਕਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਨਾ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਪਰੋਂ ਕੋਈ ਫੋਨ ਕਾਲ ਨਹੀਂ ਆਊਗੀ, ਨਾ ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਉਗਰਾਹੀ ਲਈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਬਾਦਲੇ ਜਾਂ ਬਦਲੀ ਲਈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਪੋਸਟਿੰਗ ਲਈ। ਹੁਣ ਇਹ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਠੱਲ ਪੈਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਸਿਸਟਮ ਬਦਲ ਜੂਗਾ। ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਾਂਗੇ। ਲੋਕ, ਸਰਕਾਰ, ਅਧਿਕਾਰੀ, ਕਰਮਚਾਰੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਉਖਾੜ ਕੇ ਸੁੱਟਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਐਸਾ ਸਿਸਟਮ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ, ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਵਤ ਦਿੱਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੱਕਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਸਰਦਾਰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਜੈ ਹਿੰਦ, ਇਨਕਲਾਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਯੂਕਰੇਨ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਰਮਨੀ ਆਪਣੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਰਜੀਹ। ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ। ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਵਿਲੋਦੀਮੀਰ ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ ਨੇ ਜਰਮਨੀ ਤੇ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਰੂਸੀ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਰਮਨੀ ਦੀ ਸੰਸਦ ਵਿੱਚ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੰਬੋਧਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ ਨੇ ਰੂਸ ਤੋਂ ਕੁਦਰਤੀ ਗੈਸ ਲਿਆਉਣ ਲਈ ਨੋਰਡ ਸਟ੍ਰੀਮ 2 ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਲਈ ਜਰਮਨ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਸਮਰਥਨ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਕੀਤੀ। Вітаю також посла України в Німеччині доктора Андрія Мельника. Дякую, що ви тут. Пане президенте, вам слово. Дякую, шановна пані президент Герінг Еккарт, шановний пан канцлер Шольц, шановні пані та панове депутати, гості, присутні, журналісти, шановний німецький народе. Звертаюсь до вас після 3 тижнів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Після 8 років війни на сході моєї держави, на Донбасі. Я звертаюсь до вас, коли Росія бомбардує наші міста, руйнуючи усе, що є в Україні. Все. Житлові будинки, лікарні, школи, церкви. Все. Ракетами, авіабомбами, реактивною артилерією. За 3 тижні загинули дуже багато українців, тисячі. Окупанти вбили 108 дітей посеред Європи, у нас, у 22-му році. Я звертаюсь до вас після чисельних зустрічей, переговорів, заяв і прохань, після кроків на підтримку, деякі з яких запізнілі, після санкцій, яких очевидно замало, щоб зупинити цю війну. І після того, як ми побачили, скільки зв'язків ваші компанії залишили з Росією, з державою, яка просто використовує вас і ще деякі країни, щоб фінансувати війну. За 3 тижні війни за наше життя, за нашу свободу ми переконались у тому, що відчували раніше, і що ви, напевно,
поки що не всі помічаєте, але ви ніби знов за стіною. Так, не берлінською, але посеред Європи, між свободою і неволею. І стіна ця міцніше з кожною бомбою, яка падає на нашу землю, на Україну. З кожним рішенням, яке не приймається заради миру, не приймається, хоча може допомогти. Коли це сталося? Шановні політики, шановні німецькі народи, чому так можливо? Коли ми говорили вам, що північні потоки – це зброя і підготовка до великої війни, ми чули у відповідь, все ж таки це економіка, економіка, економіка. А це був цемент для нової стіни. Коли ми запитували вас, що має зробити Україна, щоб стати членом НАТО, бути в безпеці, отримати гарантії безпеки, ми чули у відповідь, рішення такого на столі поки що немає. І найближчим часом не буде. Як і крісла для нас за цим столом. Як ви зволікаєте і зараз з питанням про вступ України в Євросоюз, якщо відверто, для деяких це політика, а насправді це каміння для нової стіни. Коли ми просили про превентивні санкції, ми звертались до Європи, ми звертались до багатьох країн, ми звертались до вас. Санкції такі, щоб агресор відчув, що ви сила. Ми бачили затягування, ми відчули спротив, ми зрозуміли, що ви хочете продовжувати економіку. І зараз торгівельні маршрути між вами і державою, яка знову принесла в Європу жорстоку війну, ключовий дріт над стіною, над новою стіною, яка розділяє Європу. І ви не бачите, що за цією стіною. А вона між нами, між людьми у Європі. І через це не всі відчувають вповні те, що сьогодні переживаємо саме ми. Я звертаюсь до вас від імені українців. Зараз ви говорили про Маріуполь. Тож я звернусь до вас від маріупольців, мирних мешканців міста, яке російські війська заблокували і просто рівняють з землею. Просто знищують все, що там є. Все. І всіх, хто там є. Сотні тисяч людей під обстрілами, цілодобовими, без їжі, цілодобово, без води, без електрики, цілодобово, без зв'язку, тижнями. Російські війська не розрізняють, де цивільні, де військові, де цивільні об'єкти і вважають мішенню усе. Театр, в якому ховалися сотні людей, який був підірваний вчора, пологовий будинок, дитяча лікарня, житлові райони без будь-яких військових об'єктів. Вони руйнують усе цілодобово. І не пускають жодного гуманітарного вантажу у наше заблоковане місто. 5 днів російські війська не припиняють обстріли спеціально для того, щоб не допустити порятунок для наших людей. Ви це. ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਮਰੇਫਾ 'ਚ ਸਕੂਲਾਂ ਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰਾਂ ਤੇ ਰੂਸ ਨੇ ਬਰਸਾਏ ਬੰਬ। ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਉੱਤਰ ਪੂਰਬੀ ਸ਼ਹਿਰ ਖਾਰਕਿਵ ਨੇੜੇ ਮਰੇਫਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਬੰਬ ਧਮਾਕੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟੋ-ਘੱਟ 21 ਲੋਕ ਮਾਰੇ ਗਏ ਹਨ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਮਰੇਫਾ ਦੇ ਮੇਅਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹਮਲਾ ਵੀਰਵਾਰ ਤੜਕੇ ਹੋਇਆ। ਖਾਰਕਿਵ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਬੰਬਾਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਰੂਸੀ ਫੌਜਾਂ ਇਸ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਯੂਕਰੇਨ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਸੇਵਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕੀਵ ਦੇ ਉੱਤਰ ਪੂਰਬ 'ਚ ਗੋਲੀਬਾਰੀ 'ਚ ਇੱਕ ਔਰਤ, ਉਸਦੇ ਪਤੀ ਤੇ 3 ਬੱਚੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਹਨ। ਅਮਰੀਕੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਰੂਸੀ ਹਮਰੁਤਬਾ ਵਲਾਦੀਮੀਰ ਪੁਤਿਨ ਨੂੰ ਨਾਗਰਿਕ ਯੂਕਰੇਨ ਤੇ ਰੂਸ ਦੇ ਹਮਲੇ ਦੇ ਵਿਨਾਸ਼ਕਾਰੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਇੱਕ ਯੁੱਧ ਅਪਰਾਧੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਬਿਆਨ ਤੇ ਤਿੱਖੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਰੂਸ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਰਾਜ ਦੇ ਮੁਖੀ ਦੁਆਰਾ ਅਫਸਰਯੋਗ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਕਿਹਾ। ਬਾਈਡਨ ਦੀ ਟਿੱਪਣੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਅਮਰੀਕੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੁਆਰਾ ਪੁਤਿਨ ਦੀਆਂ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਤੇ ਸਖਤ ਨਿੰਦਾ ਹੈ। ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ 'ਚ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪੁਤਿਨ ਯੁੱਧ ਅਪਰਾਧੀ ਹੈ।
ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜਾਰੀ ਆਪਣੇ ਤਾਜ਼ਾ ਖੂਫੀਆ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਪਡੇਟ ਤੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰਬੀ ਯੂਰਪੀ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਲਗਭਗ ਹਰ ਮੋਰਚੇ ਤੇ ਰੂਸੀ ਬਲਾਂ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਯੂਕਰੇਨੀ ਬਲਾਂ ਦੇ ਸਖਤ ਵਿਰੋਧ ਕਾਰਨ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਰੁਕ ਗਈ ਹੈ। ਅਪਡੇਟ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਯੂਕਰੇਨ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਰੂਸੀ ਬਲਾਂ ਨੇ ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨੀ, ਸਮੁੰਦਰੀ ਅਤੇ ਹਵਾਈ ਮੋਰਚਿਆਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਭਾਰੀ ਨੁਕਸਾਨ ਝੱਲਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਯੂਕਰੇਨ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਦ੍ਰਿੜ ਅਤੇ ਤਾਲਮੇਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਸਮੇਤ ਯੂਕਰੇਨ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਹਿੱਸਾ ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਨਿਯੰਤਰਣ ਅਧੀਨ ਹੈ। Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас. Здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Привіт. Роман знаю. Привіт. Як справа? Радий бачити. Катя в шоці. Ну, сонце, ну ти що? Нам піти чи можемо тут? Дякую. Нормально? Тримаєтесь? Нам всем не просто, мы все правильно делаем. В ТикТоке все поддерживают. Так? Тобто мы оккупировали ТикТок? Все про вас, все про вас. Доброго дня. Доброго дня. Так, не спокійно, відпочивайте. Вам це подобається. Дуже приємно. Військовослужбовець. Хочу порушити наказ головнокомандуюча і пожати руку стати. Та не вставайте, я сам. Осколкове поранення грудної клітки, ножинні переломи ребер, розрив частки правої легені, надано допомогу. Відпочивайте. Доброго дня. Це цивільна людина, директор приватного зоопарку, умовно кажучи, і ветеринар. Постраждали всі звірі під Гостомелем, на жаль, але він спасся. Водій того самого журналіста. Вітаю. Як ви? Все добре, сьогодні вже хоч відпускаємо, вже він випускає вже. Одужуйте. Дякую. Тримайтесь, хлопці. Дякую. Щасливо. ਯੂਕਰੇਨ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਕੀਤਾ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ। ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਭਾਰਤੀ ਨੇਤਾਵਾਂ ਦੇ ਸੰਪਰਕ 'ਚ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਕਰੇਨ ਤੇ ਹਮਲੇ ਖਿਲਾਫ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਸਕੱਤਰ ਜੈਨ ਸਾਕੀ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਪ੍ਰੈਸ ਬਰੀਫਿੰਗ 'ਚ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣਾ ਲੋਕਤੰਤਰ ਯੂਕਰੇਨ ਯੁੱਧ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਖੇਤਰ 'ਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਕਿਵੇਂ ਤਾਲਮੇਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। Today we wanted to highlight the strong unemployment claim data out this morning. In a little over a year, President Biden has brought the American labor market back to one of its strongest positions in history, driving a robust recovery from the economic catastrophe he inherited. The number of new jobless claims, Americans filing for unemployment for the first time, fell below the pre-pandemic average in 2019, and the number of Americans who have been receiving unemployment benefits for more than a week fell to the lowest level since 1970. 300,000 fewer Americans are receiving unemployment claims now than before the pandemic. That means more Americans are getting back to work and fewer are drawing government benefits. As we've said many times, the data can be volatile week to week or month to month, so it's important to focus on the broader trends. And those trends show remarkable progress across our economy over the last year, including the fastest year of job growth in U.S. history with 7.4 million jobs created and unemployment down to 3.8%. I also wanted to mark another historic milestone of 500 million vaccines that we have distributed to the world, an unprecedented campaign reaching 113 countries, something that has never been done before. We did not get here by accident. This is a testament to the same whole-of-government effort we applied domestically, navigating logistical, legal, and regulatory processes to get life-saving vaccines across the world. As we mark today's milestone of delivering 500 million vaccines to the world, let me be clear. Without additional funding from Congress to support getting shots into arms, USAID will have to cut short our crucial and effective efforts to turn vaccines into vaccinations. Congress must promptly provide the administration with the urgent funding we need to continue the work of both vaccinating the world and protecting Americans at home.
Last thing I just wanted to note, as you saw this morning reported, Jeff Zients, who has served as our COVID coordinator, will soon be leaving. So I just wanted to take a moment just to note his service and thank him from the President and all of us. The President called on Jeff to lead our COVID-19 response because there is no one better at delivering results. I know this personally. I worked closely with him through many challenges over the course of many years in public service and government. And the thing about Jeff is at every moment, at every opportunity, when there is a big challenge, a pile of manure sometimes, he dives right in to fix the challenge. And that's what he does. That is what he has done time and time again through his career in public service. And he led this effort to stand up a mass vaccination campaign, achieve equity in vaccinations across communities, ensure that Americans have access to treatments, tests, and embark on an unprecedented global vaccine campaign that we can celebrate today. It would not have happened without Jeff Zients in this job and in this role. And we are stronger that his service and the service of his deputy, Natalie Quillian, who's also departing, has literally saved lives in this country. So we want to thank them for their work, for their leadership, and we will miss them a great deal here. Jeek, why don't you kick us off? Thanks, Jen. First, on COVID, the President has had a couple of close calls over the last couple of days, sent gentlemen. UN 'ਚ ਇਸਲਾਮੋਫੋਬੀਆ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਮਨਜ਼ੂਰ, ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਫਰਾਂਸ ਨੇ ਕੀਤਾ ਵਿਰੋਧ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਇਸਲਾਮ ਅਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਹੋ ਰਹੇ ਪੱਖਪਾਤ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਹਰ ਸਾਲ 15 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਇਸਲਾਮੋਫੋਬੀਆ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਣ ਦੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਰਾਜਦੂਤ ਮੁਨੀਰ ਅਕਰਮ ਨੇ 193 ਮੈਂਬਰੀ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਮਹਾਸਭਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੁਸਲਿਮ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਸੰਗਠਨ ਦਾ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਰੱਖਿਆ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਈ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੇ ਸਮਰਥਨ ਨਾਲ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਫਰਾਂਸ ਨੇ ਇਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ। أشكر ممثلة النرويج على بيانها وأعطي الكلمة لممثل. I thank the representative of Norway, and India has the floor. Thank you, Mr. President. Let me thank USG DiCarlo, UNHCR Assistant High Commissioner Mazzo, and WHO Director General Dr. Ghebreyesus for their respective briefing on the security and humanitarian situation in Ukraine. India continues to remain deeply concerned at the ongoing situation, which has progressively deteriorated since the beginning of the hostilities. The conflict has resulted in death of civilians, displacement of thousands of people internally, and outflow of more than 3 million refugees to neighboring countries. The humanitarian situation has worsened, particularly in the conflict zones. There is an urgent need, therefore, to address the humanitarian needs of the affected population. In this regard, we support the initiatives of the UN and its agencies who have mobilized whatever is possible in the shortest possible time frame. We hope the international community will continue to respond positively to the humanitarian needs of the people of Ukraine, including through extending generous support to Secretary General's flash appeal and the Regional Refugee Response Plan on Ukraine. Keeping in view the dire humanitarian situation unfolding in Ukraine, India has already sent over 90 tons of humanitarian supplies to Ukraine and its neighbors as a part of the 9 separate tranches of humanitarian assistance delivered thus far. These supplies have included medicines and other essential relief material. We are in the process of identifying other such requirements and sending further supplies in the coming days. India has ensured the safe return of about 22,500 Indians from Ukraine. We have also assisted nationals from 18 other countries in that process. We are deeply appreciative of the facilitation rendered by the authorities of Ukraine and its neighboring countries in ensuring their safe return. Allow me to underscore that it is important that the humanitarian action is always guided by the principles of humanitarian assistance, which is humanity, neutrality, impartiality, and independence. These measures should not be politicized. We reiterate our call for immediate cessation of hostilities across Ukraine. Our Prime Minister has reiterated this on several occasions and called for immediate ceasefire and emphasized that there is no option but the path of dialogue and diplomacy.
We stand ready to continue to engage on these objectives in the Security Council as well as with the parties in the coming days. We continue to underline the need to respect the UN Charter, international law, and the sovereignty and the territorial integrity of states. I thank you, Mr. President. أشكر ممثل الهند على بيانه. I thank the representative of India, and I now give the floor to the representative of Ghana. The representative of Ghana. Mr. President, I thank you for convening this meeting and also thank the distinguished briefers for the updated information on the prevailing humanitarian situation in Ukraine. I also welcome the participation in this meeting of the representatives of Poland and Ukraine. Mr. President, Ghana reiterates once more the call on the Russian Federation for an unconditional and immediate ceasefire and for the withdrawal of all its invading troops from the internationally recognized borders of Ukraine. The cessation of hostilities is critical to save lives and prevent further devastation to the Ukrainian people. It remains fundamental to addressing the worsening humanitarian situation. We remain deeply concerned about the military escalations and the disproportionate use of unconventional munitions in bombarding the cities and civilian populated areas of Ukraine, and we are disheartened by the trauma that the situation has caused, especially to the aged, women, and children. The parties to the conflict must urgently commit to a humanitarian pause to enable the evacuation and safe passage of civilians and facilitate the delivery of food, medicine, and other essential services to those in critical need and those who have been caught up in the cities under siege. We also deplore the attacks on medical facilities and call for the protection of humanitarian workers and medical personnel. We urge the parties to comply with their commitments under international law and international humanitarian law, in particular, the provisions of the Fourth Geneva Convention of 1949 relating to the protection of civilian persons in the time of war. We continue to urge the parties to accept the path of diplomacy and dialogue in resolving their security concerns. We believe that the good offices of the Secretary General should be leveraged to facilitate a peaceful resolution of the conflict. Mr. President, in concluding, I wish to emphasize that the interest and safety of the Ukrainian people should be prioritized and must be at the forefront of the actions of this Council and all other international actions. I thank you for your kind attention. أشكر ممثلة غانا على بيانها وأعطي الكلمة. I thank the representative of Ghana, and I now give the floor to Gabon. Thank you, Mr. President. Mr. President, I'd like to thank Madam De Carlo, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, and Mr. Rauf Mazou for their briefings on the situation, the humanitarian situation in Ukraine. The intensification of fighting and the massive exodus of civilians ensuing from this and the deterioration in the living conditions and health conditions of those who decide to remain, the risks of disease because of the disruption in basic services are all causes for concern. We once again call on all the parties to comply with the provisions of international humanitarian law and to ensure respect for and protection of populations, including African nationals and civilian infrastructure, medical personnel, and humanitarian personnel as well. We reiterate the urgency of opening up safe humanitarian corridors, and we call for the immediate cessation of hostilities. Saving lives must come before any political consideration. The parties to the conflict must use all options offered by diplomacy to, through dialogue, achieve a negotiated settlement and to avoid a stagnation in the situation. Thank you. الغابون على بيانه وأعطي الكلمة. I thank the representative of Gabon, and I now give the floor to Kenya. ਇਹ ਸਨ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੇ ਹੋਰ ਵਧੇਰੇ ਖਬਰਾਂ ਲਈ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਇੰਡੀਆ ਪਲੱਸ USA ਨਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
फ्री सेवा फ्री समाधान बाबा कबीर खान जी काले इलम ते रूहानी इलम दे माहिर 2 घंटे विच घर बैठे एक फोन ते तुरंत समाधान करवाओ जिवें वशीकरण करना जां तोड़ना मन चाया प्यार घरेलू कलेश कीता कराया कारोबार विच घाटा विदेश विच पक्के ना होना माता पिता मनाउणा लॉटरी नंबर तुरंत निकलवाओ सौतन दुश्मन छुटकारा धोखा खादे लोग सानू तुरंत फोन करो मोबाइल नंबर 97 797 19721 97 797 19721